Inambule, selon Coëlette, c'est l'école, souffle perdu. Vanité des vanités, combien peux-tu encore en prendre? Nous avons trouvé le vent. Et le vent est le même pour tous, pour le juste et l'injuste, celui qui sait ou qui ne sait pas. Il passe devant lui. Le vent seul va et vient sous le soleil. Sa parole va souveraine, et la vanité retombe sur l'homme. Pourtant, doux est le soleil, et doux est le vent. La sagesse m'a frappé de sa brise. Mon Seigneur a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci. Vanité, je te le dis, ce n'est plus la peine. Voici le vent. Le travailleur sait bien juger l'apparence du ciel, mais le blé pousse qu'il pleuve ou que les cieux se dégagent. Le matin, râle le moissonneur qui s'en va au champ, et en chantant, il rentrera le soir. Il n'y a ni œuvre, il n'y a ni gloire. Le noir de la cendre ne tache pas la cendre. Le vent a soulevé la poussière, elle ne redescendra plus. L'avent est déjà parti, retournez au feu de la terre, et c'est par le feu que le charbon blanchit. Il n'y a ni plan, il n'y a pas d'ici. Le temps ne se fixe pas, la vie ne se fixe pas. La science se perd puis se retrouve, le savoir ne se fixe pas. Les fleurs suivent les saisons suivent les fleurs. Il n'y a ni connaissance, il n'y a ni heure. Lorsque le roi se lamente, on lui dépêche soit le fou, soit le sage. Qui peut juger d'où l'oracle sortira? Tous les enfants des hommes sont semblables sous le soleil. Qu'importe leurs paroles pourvu que le roi danse. Il n'y a ni sagesse, il n'y a ni sens. S'il n'est pas bon de prendre le pain des enfants et de le jeter aux oiseaux, la vie nomade ne garde mémoire. Les souvenirs demeurent palimpsestes. Les enfants se sont retrouvés chez l'ogre, mais le pain était bon. Il n'y a ni reste. Souviens-toi de ces vanités, elles ont déjà fait leur œuvre et continuent de passer le vent. Sa majesté est venue par lui. De tout ce que j'ai vu sous le soleil, je n'ai gardé que ce qu'il m'a dit. À quoi peut me servir de l'écrier? Il est bien plus que sa parole, qu'un simple conte de mots. Je l'ai vu ce matin dans le ciel à côté du soleil levant, porté entre les eaux. Cherchez-le là où est la joie, quelque part dans le vent. Regardez, les oiseaux, ils ne sèment ni ne moissonnent, et ils n'amassent rien dans des greniers, mais le vent les nourrit. Est-ce là vanité? Ni toi, ni ta fiancée, ni tes enfants n'attendront dans le ciel, comme rien n'a attendu pour naître. Les âmes continuent leur chemin, en se passant de la chair, tout attend suffisamment sur la terre. Est-ce là vanité? Quand le souffle est passé, une fois le vent tu, il demeure une voix qui poursuit le rappel. Après tout ce que j'ai observé sous le soleil, Sa Majesté a changé l'eau vainement, et la vanité est passée à la faveur du vent. N'est-ce pas lui qui sema les graines, qui dispersa les astres? Enfant des hommes de la mauvaise pioche, levez les yeux, reliez les miettes, tirez la carte. La vanité a emporté la mise, il n'y a plus que le vent. Sous le soleil, il y aurait encore un grand nombre de sentences à transcrire. Comme mon souffle se fait court,
voici les dernières paroles que le Seigneur m'a adressées. En ce temps-là, je songeais à la sagesse. C'est son murmure qui glissa jusqu'à moi. « Coëlette, s'aimes-tu » Alors je répondis, « Oui, Seigneur, toi tu le sais, je s'aime. » Et il me dit, « Coëlette, fais un sillage de mes anges. » Une deuxième fois, son murmure m'interpella. « Coëlette, s'aimes-tu vraiment ?» Et je répondis, « Oui, Seigneur, toi tu le sais, je s'aime. » Et il me dit, « Coëlette, fais un sillage de mes passerelles. » Lorsque pour la troisième fois, le murmure revint, « Coëlette, s'aimes-tu » Je fus peiné qu'il m'ait demandé 3 fois si je s'aime. Et je répondis, « Seigneur, toi tu sais tout, tu sais bien que je s'aime. » Et son souffle plana sur les eaux. « Sous le soleil, je te le dis, Coëlette, sois la comptine de mes oiseaux. »